Thank you.
ем бы плохо. Мне надо один раз расслабиться. Наверное, с каким мужики? Kõik nad konksu
taksuga riputada endale kaela ümber ja ühe neist saad panna ka sellesse veekindlasse sumadani, mis sul nüüdsest kaelas võib rippuda ära tööriga. Teie olete need kõige vapramad. Ma näen siin inimesi, kes on aastast aastasse olnud pühapäeval kõige vapramad. Nad on siin, just täpselt. Nüüd on selline koht käes, kus ma paluksin siia kaks, nagu Kalev ütles õigesti, Kalev Naurits, et kaks tõelist meie meest. Tõstke keegi sealt jalg selle püüegalt maha. Oi, rohkem ei saagi. Aitäh küll. Ma paluksin siia meie juurde kaks tõelist meest. Ei, sina see ei ole. Sa ei ole isegi mitte poolt sellest, mida nemad oskavad. Ma palun siia kaks tõelist meest ja tegelikult see sõna mees võibolla ei olegi päris õige, aga inimesed, kes on meie jaoks teinud mehetegusid ja inimesed, kes on mehetegusid teinud just nimelt Jõhvi, Nulle Telgi ja ülemaalise Ida-Virulaste kokkutuleku tarbeks. Ma paluksin siia meie kaks väga head abilist. Ma palun siia Ene Raudar! Lubinõua! Ja ma palun siia teise tõelise mehe või mehe tegusid teinud inimesi. Anneli Reima! Ja kui te mäletate mehed, kui te mäletate, siis varemalt on olnud meie seas ainult üks naine. See oli meie kullatükk. Oli nii. Nüüd on meil juba kokku kolm kullatükki. Ja kuna Ansambel Jäägermeistrid olid väga lahkelt nõus meid toetama, siis Valgaupo klubi meeskoor, kõik alles jäänud kõige tugevamad külastajad ja Ansambel Jäägermeistrid esitavad teile laulu Kui Kalle Kusta ostis Valge Hobu klubi. Viisil kui Kalle Kusta. Ja sõnadega, mida teavad ainult nemad, sa veel teavad. Ei teavad ainult nimadi. Kalle Kusta ostis Valge Hobu klubi. No nii, mikrofon mõnele paremale häälele. Yeah.
Thank you.